Buat putih. Raris ngucap. Ih, kalaning sampun puput ngrentehang pawecana wateh para déwatane kadi asapunika. Raris matur wateh buta kalani. Mula kaén ingong iki. Waduh, pasang tabé Ratu Paduka Betara. Né mula kakuasaan ingongé, né mula gaén ingongé. Nada jelema tan payadnya. Duaning ingong suba maan wara nugraha, nadah jelema, nadah jatma ané tan payadnya. Puput matur sapunika. Déwa Ratu Agung pasarantap watek buta kalané pramangkin risasampun puput. Matur kadi asapunika. Aji wagé genih kuncaran. Tur maning sané mangkin pramangkin makasami watek buta kalané ngrereh kepang mangarcana ngajep aji wagé sané kamargiang. Sisian Resi ngutah mising raris padem. Sayuwakti mawisésa pisan, para buta kala risasampun ngrereh kepang. Makasami para sisian Ida Hyang Maha Resi ngutah mising méh-méhanipun ngemasin padem. Wénten tepén taru agung. Wiakti ménahan pisan yén baosang padem watek para sisian Ida Hyang Maha Resi. Wénten ja ipun padem tepén taru sané ageng. Runtuh maring pangkung abing. Aduh, Déwa Ratu Agung. Taler punika ipun wénten padem. Gumantinipun tulung rika ring jurangé. Sarap macawan kabinawa. Riantukan res-res ajerih wiakti makasami ngian para sisian. sisian Ida Hyang Maharesi. Wénten ja ipun mati sarap macan. Nah. Wénten kaanyudang blabung. Duaning kawisésan watek para buta kalané ngawusaniang para mangkin wiakti genyong jagaté, tur maning raris wénten sisiané sané padem anyudang blabar. Wénten padem sandar kilap. Ngenah wiakti yén baosang indik padem ipun sisiané, wénten ja ipun mati sandar kilap. Akéh gati sisiané ngemasin padem. Pét paradé wilangin raris yén pét paradé keték-keték raris para sisian Ida Hyang Maharesi. Wiakti akéh pisan ipun sampun ngemasin padem. Sang Pandita mawacana sada sedih. Riantukan kadi asapunika kawéntenan sisian Idané. Raris dahating dukita manganika Ida Hyang Maha Pandita. Paman sisian Bapa. Uduh cening, cening para sisian Bapané Déwa ajak makejang cening. Yaning kukuh ngoyong dini. Yén kapikayun lantas ban bapa pét pradé di muni niti panyengkalané ané nibakin. Tur maning yén pét pradé kukuh ajak makejang nu ngoyong dini di Nusa Dawa. Sinah mati ajak makejang. Tan ja pariwangdé yén cening tu ajak makejang Déwa lakar ngemasin mati cening.